Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunberry Tarot. Apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Salam Idul Fitri saya ucapkan kepada semua yang beragama Islam. Dan di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat santai, iaitu rindu yang memuncak. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang tiba-tiba sangat merindukan kamu. Mungkin selama ini dia agak pasif dan tidak menunjukkan sebarang indikasi yang jelas terhadap hubungan kalian. Tetapi akhir-akhir ini, kerinduan si dia ke kamu semakin memuncak. Baiklah, kita teruskan sahaja ke jurnal reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Okey teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu. Kita cuba lihatkan siapakah dengan tiba-tiba merindukan kamu dan kerinduan ini semakin hari semakin memuncak. Kita cuba lihatkan ya, siapakah orang ini? Siapakah dia? Seseorang yang semakin hari semakin merindukan kamu. Apakah dia orang baru, too many cards ya, ataupun orang lama? Okey teman-teman, kad pertama ya, baik hati. Seseorang yang mempunyai hati yang sangat baik, sangat lembut, dan saya merasakan orang ini juga melayan orang lain ya, dengan penuh kebaikan, bukan saja dengan kamu, tetapi dia baik hati dengan semua orang ya. Sangat ringan tangan ya, suka membantu, mungkin juga seorang dermawan, seorang yang mudah ya mengasihani orang lain. Dan orang ini seperti bukan saja menjaga hati kamu, tetapi dia akan menjaga hati-hati orang-orang yang di sekeliling kamu ataupun di sekeliling dia. Contohnya seperti hati-hati keluarga kamu ataupun hati daripada keluarga si dia. Dia seorang yang baik hati dan pandai menjaga hati orang lain. Baik, di sini dia adalah seorang yang sangat rapi, teman-teman ya. Seorang yang mempunyai penampilan yang sangat menarik. Sangat kemas, sangat rapi. Mungkin juga seorang pembersih ya. Tidak sukakan kepada kekotoran. Dan seorang yang agak cerewet ya dari segi penampilannya. Nah, mungkin ya ketika ingin keluar rumah, bertemu dengan kamu, atau mungkin ada dating dan sebagainya ya, dia akan mengambil waktu yang sangat lama untuk bersiap. Nah, baik seorang perempuan ataupun lelaki, sangat cerewet orangnya. Dia akan mengambil waktu teman-teman ya untuk bersiap sedia ketika keluar dengan kamu ataupun orang lain. Yang pasti penampilannya menarik ya. Mungkin orang ini hanya memakaikan pakaian yang sederhana, tetapi kelihatan sangat menarik dan rapi. Nah, berbincang tentang seorang yang baik hati, dia juga merupakan seorang yang dermawan ya. Jikalau ada uang yang lebih, dia akan cuba membantu orang lain. Nah, di sini saya menangkap dua energi yang berbeza ya. Sama ada kamu berdiri dengan seorang yang cukup stabil ya dari segi keuangan, cukup mapan dari segi keuangan, ataupun orang ini sederhana sahaja, tetapi walaupun sama ada dia sederhana dari segi keuangan ataupun seseorang yang cukup mapan, mereka adalah golongan yang baik hati dan juga dermawan. Tidak kira lah ya sama ada seorang yang mapan, seorang yang sudah sukses, ataupun seorang yang masih bekerja keras, tetapi sangat murah hati ya, akan membantu orang lain. Kita akan lihat lagi. Entah mengapa teman-teman ya, daripada kad yang sama, saya juga menarik energi seseorang yang tidak akan spending ya sebarangan. Tidak akan mengeluarkan uangnya sebarangan untuk membazir. Orang yang tidak suka membazir, baik daripada segi pemakanan, tidak akan membazir makanan dan minuman, ataupun membazirkan uangnya, membeli benda-benda yang tidak penting, tidak diperlukan. Ya, akan menimbang-nimbang walaupun dia seorang dermawan. Orang ini setia teman-teman. Ketika dia menemukan orang yang tepat di hatinya, dia bakal setia. Nah, ketika wujudnya kesetiaan ini, dia merupakan orang yang agak suka mengontrol ya, seorang yang agak cemburuan, seorang yang sensitif dan juga posesif. Nah, ego orang ini juga agak tinggi teman-teman ya. Saya menangkap daripada kad-kad ini ya. Ketika dia jatuh cinta dengan kamu, dia cenderung ingin mengontrol kamu.
apa pun yang kamu lakukan, ya, you have to report duty. Seperti mana kamu ingin pergi, ke mana kamu ingin, contohnya kamu mungkin ingin beredar dari rumah, ya, bertemu dengan rakan-rakan atau pergi kerja, dia pasti akan bertanyakan kamu. Nah, khususnya apatah lagi jikalau kamu mungkin keluar lewat petang, ya, di waktu malam, dia pasti akan bertanyakan ke manakah kamu pergi, berapa lamakah akan kamu spending the time, ya, luangkan waktu itu di luar. Nah, dia pasti akan memantau kamu. Nah, orangnya seperti ini. Kita akan lihat lagi, ya. Daripada kad-kad yang terbuka ini juga, teman-teman, ya, saya menangkap ada dua energi. Kehadiran orang baru dalam hidup kamu dan juga ada energi orang lama. Pemerhati, nah, tadi baru saya sebutkan, ya, orang yang akan memantau kamu. Nah, orang ini akan perhatikan gerak-geri kamu, bagaimanakah kamu bertutur dengan orang lain, bagaimanakah kamu akan melayan orang lain, ya. Dia tetap akan memerhatikan, ya, gerak-geri kamu di sini. Orangnya sangat observant, seorang pemerhati, dan akan pastikan, teman-teman, ya, segala sesuatu itu akan dia pantau. Sama ada dari tutur bicara kamu, pergerakan kamu, dan sebagainya. Dia tetap akan memantau kamu. Nah, orang ini sepertinya dapat membaca kamu daripada pemerhatiannya sahaja. Mungkin orang ini tidak banyak berkata-kata, tetapi kerana dia seorang yang sangat observant, dia dapat seperti membaca, ya, bagaimanakah karakteristik kamu, apa yang sedang kamu fikirkan, apakah kamu baik-baik sahaja ataupun kamu sedang moody. Semua itu dapat ditangkap, ya, dengan hanya memerhatikan kamu. Nah, beberapa di antara dia di sini merupakan single parents, teman-teman, ya. Seorang janda atau duda, sama ada mempunyai anak ataupun tidak. Yang pasti orang ini berpengalaman, khususnya dalam perhubungan, percintaan dan pernikahan, ya, kerana sudah banyak melalui likar-liku percintaan dan perhubungan, teman-teman. Nah, di sini kita akan cuba lihatkan, teman-teman, bagaimanakah energi si dia ke kamu detik ini, dan kemudiannya kita akan tarik satu kad untuk melihatkan energi kamu ke dia detik ini. Kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu. Bagaimanakah energi ataupun emosi si dia terhadap perhubungan ini detik ini? Bagaimanakah dia ke kamu detik ini, ya? Seseorang yang semakin hari semakin merindukan kamu. Nah, di sini, teman-teman, saya menangkap energi seseorang yang menahan rasa. Kerana dia seorang yang pemerhati, maka tidak banyak yang dia utarakan kepada kamu. Sama ada dia merindukan kamu ataupun tidak, dia tidak akan mengungkapkan. Tetapi di dalam diamnya, walaupun dalam keadaan dingin dan pasif, kerinduannya memuncak, ya, semakin hari semakin memuncak. Nah, apatah lagi, teman-teman, kita sudah berada di hari raya kedua hari ini, ya, Lebaran. Ada kad yang terloncat, ya. Maka saya boleh katakan, ya, di lebaran kedua ini, ya, pasti dia semakin hari semakin merindukan kamu. Nah, mungkin hari raya pertama kemarin sudah diluangkan dengan rakan-rakan ataupun dengan keluarga, ya, lebih kepada keluarga. Mungkin hari ini orang ini merenungkan kamu. Apakah kamu akan berkunjung ke rumahnya? Kerana hari ini adalah Idul Fitri yang kedua. Nah, di sini, teman-teman, energi dia kepada kamu, ya. Saya menangkap orang ini orang yang pekerja keras. Orang yang banyak merenung, sering memikir, teman-teman. Segala sesuatu itu akan dipikirkan dengan sedalam yang mungkin, dan orang ini sering melakukan segala sesuatu itu seperti rutinitas yang dilakukan setiap hari. Beberapa di antara kamu sudah boleh menebak, ya, pukul berapa orang ini pergi kerja dan pukul berapa dia pulang ke rumah. Sesuatu yang dia lakukan berulang kali. Dari sudut yang lain, orang ini juga cenderung memberikan kamu layanan yang sama dalam hubungan ini. Berulang-ulang, sama ada sering on-off, sering menghilang, kadang-kala moody. Seperti kamu sudah boleh menebak, ya, karakteristik orang ini kepada kamu. Nah, sudah berjalan, ya, mungkin dalam setahun ataupun lebih dari itu, sering memberikan kamu kondisi yang berulang dalam hubungan ini. Tetapi yang pasti, teman-teman, sama ada dia pasif ataupun dingin, perasaan dia kepada kamu ini sangat kuat. Saya boleh pastikan orang ini sangat tertarik kepada kamu. Selain daripada merupakan orang yang bekerja keras, dia juga merenung dan berfikir dengan sangat keras, teman-teman, ya. Orang yang suka merenung, suka berfikir, sehingga dia kelihatan, ya, jauh lebih tua daripada usianya. Kenapa begini, teman-teman? Kerana mungkinnya dia dalam lingkungan 30 ke atas, 40 ataupun awal 50-an, tetapi kondisi ataupun penampilannya ada sedikit cenderung, ya, lebih tua dari umurnya. Kerana orang ini banyak memikir, sering menggunakan kepalanya. Mental itu digunakan secara maksimum.
maka dia mungkin kelihatan sedikit lebih tua dari umurnya. Tetapi penampilannya begitu rapi, menarik dan of course menarik perhatian kamu. Yang pasti orang ini sangat tertarik dan jatuh cinta dengan kamu. Orang ini merasakan kamu ini sangat menarik Dia sangat tertarik dari segi fizikal kamu, teman-teman. Orang ini mempunyai hasrat yang dipendam dan sering mengimajinasikan kamu ketika dia bersendirian. Nah, kita cuba tarikkan pula energi kamu ke dia. Bagaimanakah emosi dan energi kamu ke dia detik ini, di lembaran kedua ini Idul Fitri hari kedua hari ini? Bagaimanakah emosi kamu ke dia detik ini? The Fox. Nah, teman-teman, kamu ini seorang yang pintar Kamu juga seperti dia, seorang yang bekerja keras. Mungkin beberapa di antara kamu ini sama ada single parents ataupun kamu orang single tidak pernah bernikah. Kamu diandalkan oleh keluarga kamu. Saya entah kenapa saya ada menangkap sedikit energi penganiayaan. Secara tiba-tiba energi ini masuk ke arah kamu dari pihak kamu. Beberapa di antara kamu ini sudah teraniaya, sama ada daripada keluarga kamu ataupun keluarga mertua. Jikalau kamu adalah seorang single parents, teraniaya dari segi kekeluargaan Ketika kamu menjalankan sebuah hubungan, kamu dianiaya sehingga menjadikan ini adalah hubungan single parents seperti terpaksa, ada yang berpisah, ada yang bercerai Kamu teraniaya, teman-teman, menjadikan kamu seperti tulang punggung keluarga, terpaksa diandalkan, terpaksa bekerja keras sehingga kebanyakan daripada kamu di sini tidak mengutamakan percintaan. Kamu lebih memfokuskan kepada bagaimanakah untuk mendapatkan wang harian bagaimanakah untuk mendapatkan penghasilan yang stabil setiap bulan untuk menampung keluarga kamu jikalau kamu tidak mempunyai anak. Nah, jikalau kamu mempunyai anak, kamu terpaksa menanggung keluarga dan anak kamu. Single parents ini ada dua kategori, sama ada kamu single parents yang mempunyai anak ataupun tidak. Pasti ada pembelanjaan yang selebihnya mungkin untuk membayar nanny. Ketika kamu ke kantor menjalankan perusahaan atau perniagaan kamu, pasti kamu perlukan nanny service seseorang bantuan daripada maid dan sebagainya. Nah, perlu dibayar setiap bulan. Maka kamu terpaksa bekerja keras setiap hari menguras tenaga kamu, mental kamu, kerana kamu memikirkan anak-anak. Untuk kamu yang ada anak-anak anak-anak fokus utama kamu. Kamu gunakan pelbagai cara, pelbagai kreativiti kamu untuk memastikan bakal ada sebuah penghasilan. Nah, di sini ada beberapa di antara kamu yang mungkin tidak berkaitan dengan apa yang saya terangkan tadi, khususnya mungkin single ataupun sudah berpasangan. Kamu seperti ada triksnya. Dari something up your sleeve contohnya begini. Kamu seperti menggunakan kebijaksanaan kamu, kamu menggunakan strategik ataupun taktik-taktik kamu untuk mengenakan si dia. Nah, mengenakan bagaimana, teman-teman? Sama ada kamu ingin memberikan dia pelajaran atau ingin memberikan dia peringatan ataupun ada sesuatu yang kamu sedang rencanakan secara bijaksana yang tidak diketahui oleh dia ataupun orang lain. Perencanaan ini bakal berhasil kerana kamu tahu ini sahajalah taktik yang boleh digunakan untuk sama ada mengikat si dia kepada kamu ataupun memberikan dia peringatan, pelajaran untuk sentiasa tidak meremehkan kamu dalam hubungan ini ataupun mengambil kamu dengan cara yang lebih serius. Nah, daripada energi Fox ini sahaja pelbagai energi yang boleh saya tangkap dari satu kad ini. Tetapi saya tidak boleh go on and on, nanti pembacaan ini akan lama. Kamu ambil saja mana yang sesuai dengan kondisi kamu. Nah, saya pasti ketika ini saya dapat menangkap energi beberapa di antara kamu yang bertanyakan, Kak, bagaimanakah ciri-ciri fizikal orang ini? Teman-teman, ini adalah pembacaan umum dan saya tidak mahu membacakan sesuatu yang tidak tertera atau energinya tidak dapat saya tarik daripada kad-kad ini. Maka saya percaya kamu tahu bagaimanakah kondisi fizikal orang ini. Sama ada dia tinggi, kurus, gendut, berkulit gelap ataupun berkulit kuning langsat. Kamu tahu bagaimana perwatakan fizikal orang ini. Yang pasti dia seorang yang baik hati, rapi, dermawan, setia dan pemerhati. Baik, teman-teman, according to alam semesta, hubungan ini sepertinya masih dirahsiakan atau ada hubungan yang tertutup di sini sesuatu yang disembunyikan, mungkin melibatkan penglibatan pihak ketiga ataupun cinta yang diam-diam. Saling suka saling suka menyukai,
tetapi perasaan ini mungkin tidak diutarakan kerana satu pihak, ya, sama ada kamu ataupun dia, merasakan seperti ada ketakutan, keraguan. Maka orang ini, sama ada kamu ataupun dia, yang menyangkal perasaan masing-masing, cuba guarding, ya, cuba mensecure posisinya, sama ada ini dilakukan oleh si dia ataupun kamu. Seperti tidak berani untuk mengungkapkan, ya, rasa cinta ini kerana merasakan ini bukan momen yang tepat atau hubungan ini tidak mengizinkan. Kamu sesuaikan sahaja, teman-teman, ya, bagaimanakah kondisi hubungan kamu detik ini, dan kamu cuba ambil mana yang resonate dengan kondisi kamu. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan ke tema readingan hari ini. Mengapakah dia secara tiba-tiba merindukan kamu? Apakah hal-hal yang men-trigger si dia sehingga kerinduan ini semakin memuncak? Nah, mungkin kamu berdiri dengan seorang yang mungkin, ya, pendiam, introvert, tidak banyak bercakap, sering-seringan pasif terhadap kamu, bersikap acuh dan tak acuh, dan juga mungkin sering berubah-ubah. Seperti energi bulan ini, ya, tidak ada kejelasan daripada si dia. Hari ini panas, keesokannya dingin. Sesuatu yang tidak jelas dari orang ini. Nah, kita lihatkan, mengapakah dalam posisi pasif, dingin, ataupun mungkin, ya, ada sedikit energi yang ghosting, menghilang, silent treatment, ataupun ada yang lebih parah lagi, ya, memblokir. Tetapi kenapa tiba-tiba merindukan kamu? Apakah kerana lebaran ini? Banyak kad, teman-temannya. Apakah kerana lebaran ini? Ataupun kerana ada hal-hal lain yang men-trigger si dia untuk menjadi begitu rindu, ya, kepada diri kamu. Nah, kita akan lihatkan, ya, apakah yang men-trigger si dia. The world. Teman-teman, salah satu faktor adalah kerana ketelitian. Saya menangkap energi seseorang yang bukan saja pemerhati tetapi sangat teliti, bukan saja terhadap kamu tetapi terhadap hubungan ini. Nah, mungkin, ya, teliti begini, teman-teman. Mungkin kerana distant, beberapa di antara kamu dipisahkan melalui jarak, tidak dapat bertemu di lebaran ini. Sama ada kemarin, hari raya pertama ataupun kedua, mungkin masih tidak dapat bertemu. Orang ini merindukan kamu dari kejauhan, daripada dunia yang berbeza. Mungkin jaraknya begitu jauh, ya. Jikalau orang ini tidak berjarak dengan kamu dari segi jarak, mungkin orang ini tinggal di jiran tetangga kamu saja. Nah, bagaimanakah energi ini dapat diresonatekan dengan kamu? Saya merasakan, teman-teman, ya, kerana ada dunia yang berbeza di antara kamu dengan dia. Sesuatu yang kamu dan dia sengaja jarakkan. Nah, ketika sama ada kamu berjarak long distance relationship ataupun tinggal berdekatan, tetapi seperti ada sesuatu yang membuatkan kalian tidak dapat bertemu, tidak dapat bersemuka, dipisahkan oleh the world ini. Tetapi kalian sentiasa terhubung. Nah, ke depannya nanti masih akan terhubung. Tetapi, teman-teman, ya, kerana berjarak ini daripada sama ada keberadaan ataupun berjarak dari segi hati, ya, membuatkan orang ini merasakan dunia kamu dengan dia jauh berbeza, tidak dapat bertemu. Nah, ketika pertemuan dikurangkan, mungkin juga komunikasi dibatasi sebelum lebaran ini lagi, ya, maka dia merasakan seperti semakin hari, ya, merindukan dunianya. Kerana orang ini menganggap kamu adalah bahagian daripada dunianya. Sama ada mempunyai perbezaan ataupun tidak, sama ada berjarak ataupun tidak, dia sudah menganggapkan kamu ini sebagai dunianya. You mean the world to this person. Maka ketika dia merasakan kamu ini dunianya si dia, ini adalah kepentingan kamu di hatinya. Walaupun mungkin selama ini dia pasif, meremehkan hubungan ini kerana dia setia. Dia terlalu percaya yang kamu mungkin, ya, tidak akan berpaling ke lain hati. Dia gagal untuk menyelami, ya, bahawa kamu memerlukan perhatian. Tetapi semakin hari kurang perhatian daripada si dia. Ini yang membuatkan dunia yang berbeza di antara kamu dengan dia. Nah, ini cara saya membaca the world. Maka ketika dia take things for granted, ya, mulai mengambil mudah akan hubungan ini, tanpa disedari, kamu semakin hari semakin menjauh. Again, referring to the world. Kamu semakin hari semakin menjauh. Ketika ini semakin hari semakin dingin di pihak kamu, bukan lagi dingin di pihak si dia, dia mulai merindukan kamu secara memuncak. Kerinduan yang semakin hari semakin memuncak. Queen of Cups. Galau, teman-teman. Kepikiran tentang kamu akhir-akhir ini. Orang ini mungkin, ya,
begitu bebas dengan fikiran si dia. Ketika Queen of Cups hadir bersebelahan the world, ini menunjukkan kebebasan daripada fikiran si dia. Dia begitu taking things for granted, terlalu mengambil mudah akan hubungan kamu dengan dia, terlalu meremehkan hubungan ini. Dia percaya mungkin kamu tidak akan berpaling ke lain hati kerana kamu sangat menyayangi dia. Maka dia mengambil mudah meremehkan hubungan ini. Kini dia disudutkannya, menjadi galau, terpaksa memikir sendiri kerana sudah tidak ada orang lagi yang mendengarkan si dia atau memberikan perhatian khususnya buat dirinya. Dia galau memikirkan semakin hari sepertinya kamu semakin jauh. Nah, jikalau ini jiran tetangga kamu ya yang tinggal berdekatan ataupun dia berjarak jauh, tidak kiralah teman-temannya, dia merasakan kamu semakin hari semakin jauh dari dirinya. World apart. Queen of Cups bersebelahan dengan world menunjukkan a world apart. Sudah ada jarak dari segi hati di antara kamu dengan dia sehingga law of attraction terpaksa mengambil alih. Ketika kamu sudah lagi tidak memberikan perhatian, kamu sudah tidak lagi mengejar, maka orang ini semakin hari semakin merindukan kamu. Three of Swords. Teman-teman, dia sedih, dia patah hati, dia merindukan. Dia berfikir apakah ada tutur bicaranya atau kata-katanya yang menyinggung kamu sehingga membuatkan kamu semakin hari sudah semakin tidak berminat akan dirinya. Dia mulai berfikir dengan pelbagai sudut. Apakah perbualan kalian yang terakhir itu menyinggung kamu ataupun ada kata-kata dia yang mungkin dia orang yang agak lurus ya, dia tidak menapis, tidak memfilter kata-katanya yang membuatkan kamu tersinggung. Ataupun adakah ada komunikasi di sekeliling kamu yang kamu dengarkan dari orang lain, dari keluarga, dari rakan-rakannya yang membuatkan kamu cuba menjauhkan diri. Nah, contoh paling baik, mungkin ada rumors has it ya, mungkin ada rumors yang mengatakan dia mungkin bertemu dengan orang lain, berkenalan dengan orang lain, tetapi dia tidak ceritakan ini kepada kamu. Nah, dia mungkin mempunyai alasan-alasan yang tertentu kerana mungkin ya hubungan itu masih belum stabil atau dia belum decide dari segi hatinya sama ada memilih orang yang lain ini atau kamu. Banyak skopnya. Tapi saya tidak boleh menceritakan semua ya, nanti readingan ini panjang, nanti ada yang tertidur ya. Di sini teman-teman yang pasti dia sakit hati. Ada komunikasi yang tidak lancar ataupun communication breakdown di antara kamu dengan dia. Orang ini seperti sangat merindukannya komunikasi dengan kamu, ingin menjelaskan atau ingin bertanyakan, dia memiliki penasaran. Mengapakah dia merasakan energi yang menjauh? Nah, seperti tadi saya sebutkan ya, kamu seorang pekerja keras, seorang sangat kreatif dan mempunyai kepintaran untuk memberikan dia sebuah pelajaran atau peringatan agar tidak meremehkan kamu. Nah, dengan bijaksana teman-teman ya, you kind of overpower this person. Kamu lebih bijak dari dia. Walaupun dia mungkin seorang yang bijaksana, kamu seperti lebih bijaksana mendahului permainan ini. Nah, di sini teman-teman dia sangat merindukan komunikasi di antara kamu dan dia. Ketika dia merindukan komunikasi ini teman-teman ya, kerinduan ini semakin hari semakin memuncak. Nah, teman-teman, orang ini merindukan suara kamu ya. Sama ada kamu mempunyai suara yang baik ataupun tidak, that does not matter. Kerana menurut si dia, kamu ini sangat cute dan dia sangat menyukai ya suara kamu. Sangat merindukan tutur bicara kamu, nasihat yang kamu berikan, dukungan yang kamu berikan, canda tawa dari pihak kamu. Ini yang mendorong kerinduan si dia yang semakin hari semakin memuncak. Kita lihatkan lagi ya trigger objek yang lain. Ten of Coins. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya merupakan rakan usaha yang sama, pernah bekerja sama ataupun rakan kongsi. Yang pasti ada penglibatan keuangan. Sesuatu yang kamu berikan ataupun dia berikan kepada kamu ataupun saling memberi. Sesuatu ini mengikat hatinya buat kamu teman-teman. Orang ini seperti merasa begitu terhutang budi ya akan segala pemberian kamu, baik daripada segi keuangan ataupun pemberian yang secara bentuk-bentuk yang lain. Nah, kamu faham sendiri ya, segala sesuatu ini diperhitungkan. Dia merasakan kamu memberi terlalu banyak dan sudah memberi dengan begitu banyak. Dia sakit hati kerana banyak skop ya. Energi pertama kerana dia tidak dapat memulangkan kembali ataupun mengembalikan apa yang sudah kamu berikan. Bukan saja kamu melayan dia dengan baik, beberapa di antara kamu
keluarga kamu turut melayan si dia dengan begitu baik sekali. Mungkin menjaga anak-anaknya, turut seperti menjaga satu pakej yang lengkap. Dia merasakan kesempurnaan. Maka perasaan orang ini yang dimiliki untuk kamu ini seperti sudah berkomitmen. Walaupun mungkin di antara kamu ini tidak ada ikatan yang khusus. Sama ada dia pasangan sah kamu ataupun seorang yang tidak mempunyai ikatan, dia seperti sudah berkomitmen dari hatinya. Nah, ketika komunikasi ini dibatasi, tidak berkomunikasi, dia merasakan semua burden, teman-teman, semua beban sekaligus di hatinya. Sama ada terpaksa melayan internal problem si dia di tempat kerja, di dalam keluarga, dalam hidupnya, dan juga terpaksa memikirkan beban ini tidak berkomunikasi dengan kamu. Komunikasi yang semakin lama semakin berkurangan sehingga komitmen ini dipertikaikan. Dia mempertikaikan soal isu di hatinya yang sudah berkomitmen dengan kamu. Mengapakah merasakan seperti ada jarak di antara kamu dengan dia? Orang ini memikirkan jangka panjang, perhubungan jangka panjang dengan kamu, baik ke jenjang pernikahan ataupun seseorang yang pasti akan berada di samping kamu sehinggalah hari tua nanti. Ada penglibatan keuangan juga di sini, teman-teman, sesuatu yang berkaitan dengan rugi dan untung yang membuatkan dia seperti sangat kecewa. Mungkin kehilangan uang, sesuatu yang membuatkan dia sangat sakit hati dan patah hati. Nah, ketika dia berada di titik yang seperti ini memikirkan kondisi keuangannya yang sekejap naik, sekejap turun, dia memikirkan kamu. Ada faktor-faktor yang berkenaan dengan keuangan, bantuan ataupun harta yang diwarisi yang membuatkan dia kembali memikirkan kamu. Nah, ketika dia memikirkan kamu, kerinduan ini semakin hari semakin memuncak. Teman-teman, dia dapat merasakan hati yang sudah berkomitmen dengan kamu. Apakah kamu sudah merasakan dia ini membosankan? Dia merasakan kamu cuba menjaga jarak kerana kamu merasakan ini sudah membosankan kamu. Dia bertanyakan soalan ini kepada dirinya. Apakah kini dia seorang yang membosankan untuk kamu? Kamu tidak lagi berminat Kamu ingin having time alone. Menumpukan kepada kerja pekerjaan kamu. Kamu semakin hari semakin berjaya, teman-teman. Beberapa di antara kamu mungkin juga berjaya mewujudkan penghasilan sampingan. Nah, sebelum ini mungkin kamu memerlukan dukungan orang ini. Tetapi sepertinya akhir-akhir ini, kamu sudah tidak memerlukan bantuan ataupun support dukungan dia. Kamu baik-baik saja. Menjadi seorang yang berjaya, seorang yang mandiri, dan kamu sepertinya ramai yang menyukai. Kamu lihat gambar ini. Seorang yang berjaya seorang gadis yang mengangkat kedua belah tangannya. Pencapaian, kemenangan. Ini kad yang bagus sebenarnya. Dia merasakan kamu semakin hari ke depannya semakin berjaya, semakin tidak memerlukan dukungan daripada si dia. Ketika hadirnya kad ini bersebelahan dengan Four of Cups, kini dia banyak merenungkan kamu. Kerana tanpa kamu sedari, ketika kamu bertindak untuk berjarak mulai move on dari dia. Kamu sudah tidak lagi bergantung dari segi emosi kamu dengan orang ini. Mungkin sebelum ini kamu tidak dapat tidur malam, teman-teman, memikirkan dia sehingga terbawa ke dalam mimpi. Tetapi kini kamu boleh go to sleep, kamu boleh saja tidur tanpa memikirkan dia. Tidak lagi perhentian terakhir itu bukan lagi orang ini. Kamu mungkin memikirkan kerja kamu, kemudiannya kamu lelap tertidur Emosi kamu tidak lagi bergantung dengan dia, sementara dia dari segi perasaan berkomitmen dengan kamu. Nah, itulah masalahnya. Ketika kamu semakin hari semakin berjaya, semakin hari semakin mandiri, kamu sudah tidak memerlukan orang ini. Kamu merasakan lebih baik fokuskan kepada kerja, kepada penghasilan. Kepada penghasilan itu berjaya nanti pasti akan banyak cewek-ceweknya. Pasti akan ada cowok-cowok yang datang cuba menarik perhatian kamu. Kamu lebih memfokuskan kepada kejayaan. Sementara dia pula sakit hati kerana daripada hatinya masih berkomitmen dengan kamu dan dia sudah merasakan dirinya tidak diminati oleh kamu. Knight of Swords. Akan ada perjuangan daripada orang ini untuk kembali mengejar kamu, berkomunikasi, berlandaskan kerinduan yang semakin hari semakin memuncak. Teman-teman, orang ini pasti akan memberikan perubahan sekali lagi, bakal mengejar kamu. Nah, teman-teman, ini adalah alasan-alasan yang men-trigger kepada kerinduan si dia yang semakin hari semakin memuncak.
kerana kamu membatasi pertemuan, membatasi komunikasi, atau jikalau dia yang membatasi, memblokir dan sebagainya, dia yang sakit hati sendiri. Kerana kedepannya kamu semakin berjaya. Kamu tidak mati tanpa si dia. Walaupun mungkin dia yang ghosting, dia yang hilang, dia yang memblokir menggunakan akaun palsu. Ketika kamu sudah tidak lagi memantau, kamu mempunyai pelbagai cara. Dia pula berulang kali menggunakan taktik yang sama untuk mencari tahu akan diri kamu. Ketika kamu menjauh, dia pula yang mengejar. Bottom of the deck di sini teman-teman, Seven of Cups. Wow, sedang melamunkan kamu. Dia hilang fokus akhir-akhir ini, berlandaskan kerinduan yang memuncak, tidak dapat tidur malam. Memikirkan kamu, apakah kamu benar-benar sudah beredar? Apakah kamu benar-benar sudah tidak berminat akan dirinya? Apakah kamu melamunkan cewek-cewek yang lain? Apakah kamu melamunkan cowok-cowok yang lain? Kamu mengejar harapan yang lain, tidak lagi bergantung dari segi emosi kepada si dia. Padahal dia tahu benarannya, kamu benar-benar menginginkan dia. Tetapi kini kamu seperti tidak memerlukan orang ini. Nah, kini teman-teman, dia seperti banyak melamunkan kamu, memikirkan kamu, tetapi tidak berani untuk berkomunikasi atau melakukan tindakan. Kehadiran Knight of Swords ini, seorang satria yang bakal memperjuangkan kamu daripada segi tindakan apa teman-teman? Berkomunikasi duluan. Orang ini mungkin akan cari kamu ataupun menghantar kabar berita untuk memulakan sebuah komunikasi duluan. Itu yang pasti. Sama ada ungkapan-ungkapan ini dikirimkan oleh spy-spy si dia, kawan-kawan dia yang akan mengirimkan kata-kata ini kepada kamu, ataupun dia akan melakukan ini secara langsung, datang mengabari kamu sendiri. Teman-teman, saya akan bacakan zodiaknya sebentar lagi. Kita lihatkan lagi teman-teman. Apakah yang paling dia rindukan tentang kamu detik ini? Ketika kerinduan ini memuncak, apakah yang dia rindukan tentang kamu? Kita cuba cari tahu Dan saya akan mengupas menggunakan intuisi saya, bukan saja berlandaskan kad-kad ini, tetapi saya akan mendengarkan intuisi saya. Kamu cuba bantu saya dengan memfokuskan energi kamu ataupun si dia ke sini. Walaupun kamu merasakan, tetapi kak tidak ada yang resonate, tidak mengapa teman-teman. Kita harus santai dan bergembira di lebaran ini. Maka kita have fun, bersantai. Saya cuba sedaya upaya teman-teman di setiap pembacaan saya. Kerana di channel Sambri Tarot ini, saya tidak menawarkan pembacaan pribadi yang berbayar. Kerana jadual saya teman-teman sudah cukup menakutkan Saya cukup sibuk teman-teman. Maka ketika melakukan pembacaan seperti ini, saya tidak mengambil bayaran dari kamu. Apa yang saya cuba lakukan, dengan kamu memberikan fokus, saya cuba menarik energi ini untuk sesuai, kalau boleh, diizinkan Tuhan dengan setiap orang. Seperti kamu dapat merasakan kamu berada di hadapan saya, melakukan pembacaan pribadi. Saya cuba sedaya upaya teman-teman maka saya perlukan bantuan kamu untuk memfokus. Nah, jikalau kamu penat, kelelahan, it's okay, ini lebaran kita santai saja. Kamu cuba fokuskan energi kamu, tarik nafas dan relax. Cuba membayangkan sesuatu yang seru, yang sangat membahagiakan kamu. Satu momen yang sangat menggembirakan kamu, baik dengan orang ini ataupun keluarga. Sekurang-kurangnya saya akan dapat menarik energi kamu ke readingan hari ini. Kita cuba lihatkan. Sesuatu yang men-trigger si dia seperti kad-kad yang tertera di atas ini. Apakah yang paling dia rindukan kepada kamu sehingga kerinduan ini memuncak di lebaran ini? Kita cuba lihatkan Nah, jikalau kamu terjumpa video ini next year, tahun depan, secara tidak sengaja, energi ini akan tetap berjalan. Asalkan kamu tidak mensengajakan pembacaan ataupun mengikuti readingan ini. Contohnya begini, readingan ini resonate, kamu tonton lagi dan lagi. Nah, it's okay kalau kamu tonton untuk 3 hari, 4 hari. Tetapi disengajakan untuk menontonnya tahun hadapan. That's not how timeless work. Timeless itu ketika kamu menonton video ini secara tidak sengaja. Mungkin diulang tetapi tidak sengaja. Maka resonate energi ini akan tetap resonate dan berjalan buat kamu. Walaupun mungkin ketika kamu menontonnya nanti, ke depannya nanti, mungkin tahun depan dan sebagainya, bukan lagi di waktu lebaran. Begitu itu maksud saya teman-teman Maka kamu fokuskan, kita cuba lihatkan apakah yang paling dia rindukan kepada kamu hari ini. Wow, proposal teman-teman.
Okey, di sini ada beberapa energi teman-teman ya. Orang ini ingin mendatangi kamu, mungkin untuk melamar kamu. Sama ada kamu single, seorang janda atau duda, hubungan yang memungkinkan ya. Seperti ada sebuah lamaran. Nah, di sini saya juga melihatkan kad ini sebagai sebuah tawaran. Untuk kamu hubungan yang tidak memungkinkan ke jenjang pernikahan, orang ini ingin datang menawarkan sesuatu. Sama ada ingin melamar kamu atau menawarkan cintanya kepada kamu. Nah, ini mungkin hubungan baru ataupun energi mantan. Kamu sesuaikan di hati kamu ya, mengikuti kondisi hubungan kamu masing-masing. Orang ini sangat menginginkan kamu, teman-teman. Sepertinya ya, saya merasakan jikalau ini hubungan baru ya, kamu bakal menaik taraf ya. Hubungan ini bakal to the next level. Akan naik taraf ataupun akan ke level yang selanjutnya. Orang ini secara perlahan-lahan akan bersikap terbuka, ingin menawarkan cintanya atau ingin melamar kamu ya. Mungkin bertunang dahulu dan sebagainya. Dan saya juga menangkap energi seperti jikalau sebelum ini ya, mungkin ada perencanaan pernikahan yang tidak berlangsung atas alasan-alasan yang tidak dapat dielakkan ya. Bakal ada perencanaan kembali untuk meneruskan niat itu. Jikalau ada perencanaan untuk bernikah tetapi tidak jadi, atas apa pun yang terjadi teman-teman ya, sesuatu yang menghalang, yang merusakkan ya rencana untuk bernikah itu, orang ini bakal datang cari kamu kembali dan masih ingin melamar kamu agar perencanaan pernikahan itu tetap berjalan. Nah, ini energi kedua. Yang pasti akan ada proposal. Orang ini akan membuka hatinya untuk kamu. Benefit of doubt. Give your relationship a chance. Teman-teman, orang ini sepertinya jikalau ada salah faham, kekasaran, di lebaran ini mungkin ingin bermaaf-maafan dan seperti ingin kamu memberikan dia peluang kedua. Nah, di sini teman-teman, saya menangkap energi seseorang yang begitu pasti, mungkin peluang ini tidak akan diberikan kepadanya. Tetapi dia seperti gambling. Gambling itu apa teman-teman? Mengambil risiko ini. Dia tidak tahu teman-teman ya, sama ada peluang ini akan diberikan kepadanya ataupun tidak. Tetapi yang pasti dia gambling, seperti ingin melihatkan ya, sama ada kamu akan memberi peluang kedua ini kepada dirinya ataupun tidak. Dia akan mengambil risiko ini untuk melihatkan sama ada kamu akan memberikan peluang ini kepada dia ataupun mungkin sebaliknya. Mungkin apa yang kamu offer, yang kamu tawarkan hanyalah sebatas friendship, teman tetapi mesra ataupun friends with benefit. Responsibility teman-teman. Orang ini ingin kembali. Yang paling dia rindukan ya selama ini, dia ingin bertanggung jawab terhadap diri kamu. Dia ingin menjadi hero. Dia ingin menjadi heroin buat kamu, seseorang yang boleh kamu andalkan. Dia seperti merasakan ya selama ini, dia tidak menjalankan tanggung jawab ini. Nah, ketika dia meremehkan kamu, tidak mengambil berat ya atau mengambil serius akan hubungan ini ya, dia merasakan dia banyak mengecewakan kamu. Maka dia ingin menjadi seorang yang boleh diandalkan. Ingin menjadi hero, ingin menjadi heroin kepada kamu. Ini yang sesuatu dia rindukan. Nah, mengapakah begini? Seperti cerita kartun ya, ataupun kartun ya teman-teman. Kerana ketika kamu memberikan privilege, keistimewaan ini kepada dirinya, menjadi seorang hero ataupun heroin, you are boosting his ego. You are boosting her ego. Maksudnya, kamu memboost ego si dia. Ketika dia merasakan dia orang yang boleh bertanggungjawab, dapat memproteksi kamu, dapat memprovidkan segala sesuatu yang kamu inginkan, dapat menjaga kamu, memantau kamu, mengontrol kamu seperti saya sebutkan awal tadi, kamu memboosting egonya si dia. Dia seperti harga dirinya ya, semakin hari semakin naik. Bukan sahaja kerinduannya memuncak, tetapi harga dirinya juga memuncak. Sekurang-kurangnya di mata kamu. Kerana dia akan memproteksi, menjaga kamu dengan baik. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Apakah yang paling dia rindukan? Di sini teman-teman, dia rindukan untuk datang ya, memberikan tawaran cinta ataupun melamar kamu, a proposal ya, dan juga ingin diberikan peluang. Dia seperti ingin gambling supaya dapat bertanggungjawab dengan diri kamu, dan dia sangat merindukan peluang ini dari kamu teman-teman. Apakah kamu masih menyimpan rasa minat, rasa cinta kamu kepada dirinya, ataupun kamu sudah lagi tidak berminat, sudah berpaling ya ke lain hati? Ini yang sedang dia risaukan. Orang ini sedang uring-uringan, memikirkan ya, ada sikap penasaran daripada si dia. Divine timing.
Saya sukar untuk melihatkannya tulisan di bawah ini. Saya rasa ini adalah ketenangan yang dia inginkan dari kamu ya. Teman-teman, orang ini juga ya seperti merindukan ya momen kebersamaan dengan kamu, momen ketenangan hanya bersama dengan kamu, tidak melibatkan rakan-rakan kamu, bestie si dia, bestie kamu, keluarga kamu, keluarga dia. Dia hanya ingin datang berdua-duaan dengan kamu, momen kebersamaan, kerana dia merasakannya begitu damai, begitu tenang jikalau kalian hanya dapat meluangkannya waktu itu bersama. Ini yang paling dia rindukan. Mengapakah tidak boleh hanya kamu yang dengan dia yang keluar, makan, berjalan ya ke kafe-kafe, walaupun di warung-warung di tepi jalan ya, kedai-kedai di tepi jalan, maybe having some street food together. Makanan yang dijual di tepi jalan itu juga tidak mengapa. Janji dapat meluangkan waktu hanya kamu dan dia. Saya menangkap sedikit energi yang agak pelik ya. Nah, untuk beberapa di antara kamu yang mungkin hubungan ini cinta yang bersegi-segi. Contohnya kamu ada pasangan kamu, sama ada pasangan sah ataupun tidak. Kamu ada pasangan kamu. Dia mungkin ada orang masa lalunya atau pasangannya. Ketika kamu keluar dengan pasangan kamu, dia keluar dengan pasangan dia, saya menangkap energi seperti yang agak lucu di sini teman-teman ya. Dia membayangkan dia keluar dengan kamu, kamu pula membayangkan alangkah bahagianya. Orang yang sedang berjalan dengan aku saat ini adalah dia. Kamu dengan dia mirroring momen yang seperti ini. Nah, saya menangkap itu dari energi ini ya, kad ini. Ketika dia keluar, mungkin kamu terlihat dia secara tidak sengaja ya. Mungkin dia keluar dengan cowok atau cewek yang lain. Dia pula terlihat kamu ketika kamu tidak menyedari ya, keluar dengan pasangan kamu ataupun kekasih kamu. Tetapi di dalam hati masing-masing, kamu ingin berada bersama dengan dia. Dia ingin berada bersama dengan kamu. Seperti, can we change partner? Saya menangkap energi yang seperti itu. Sayang sekali ya, seperti ada kemahuan daripada hati masing-masing untuk mendakap ya, untuk memeluk satu sama lain. Tetapi sayangnya terpaksa bersama dengan orang lain. Nah, ini yang paling dia rindukan dari kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu. Teman-teman, maaf ya, saya tiba-tiba rasa sedikit emosi ya, seperti dia benar-benar merindukan momen yang seperti ini dari kamu. Dan dia juga merasakan ya, orang yang sepatutnya berada di samping kamu adalah dia. Dia sedih kerana orang yang berada di samping kamu bukan dia, orang lain. Dan dia terpaksa bersama dengan orang lain. Nah, itu yang membuatkan emosi kesedihan di sini. Love language, act of service. Action speak louder than words. Yes. Teman-teman, dia tahu saat ini ya, kamu sangat merindukan aksi daripada si dia. Kerana mungkin selama ini dia tidak cukup aksinya, orang yang pasif, dingin. Mungkin juga seorang introvert yang banyak memendam rasa ya. Dia sedar dia perlu seperti seorang satria datang memperjuangkan kamu. Kamu perlukan aksi dari dia. Jangan hanya sedih ketika melihatkan aku dengan orang lain. Datang memperjuangkan aku. Nah, dia mendengari ya, dia dapat mendengar suara kamu, suara hati kamu, apa yang kamu inginkan. Ketika kamu mungkin dengan pasangan lain atau pasangan kamu, dia tahu kamu perhatikan dia. Kamu ingin berada dengan dia, kamu ingin mendekati dia. Nah, ini juga merupakan hal-hal yang sama yang paling dia rindukan daripada kamu. You guys are really and truly mirroring each other. Mencerminkan satu sama lain. Kita lihat lagi kad yang terakhir ya. Friend zone. A lack of passion in this companionship. Okay. Ya, sudah tentu teman-teman ya. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang bertindak seperti kawan-kawan. Bila keluar, menjaga, membatasi perasaan masing-masing. Cinta diam-diam ya, cinta sembunyi-sembunyi agar tidak ketahuan oleh pasangan ataupun orang lain. Masih not sure sama ada perlu secara terang-terangan menunjukkan emosi dan perasaan ini. Maka seperti kamu dan dia mewujudkan friend zone, zona yang hanya
seperti di lingkungan pertemanan ya, tidak berani menunjukkan feeling masing-masing. Maka kamu seperti agak serius ataupun dia agak serius, padahal hati masing-masing memanggil satu sama lain ketika itu. Tetapi kamu dengan dia terpaksa seperti memakai topeng, menunjukkan kepada orang lain bahawa kamu menganggap dia sebagai kawan, dia juga menganggap kamu sebagai seorang rakan. Terpaksa membatasi, menahan rasa, menahan rindu ya. Nah, ini yang paling dia rindukan dari kamu. Ketika kamu terpaksa melakonkan watak orang lain, ketika kamu keluar dengan dia, mungkin melibatkan orang lain ya, ketika keluar bersama ataupun ketika video call, kamu seperti melakonkan watak orang lain agar tidak terlihat oleh orang-orang sekeliling bahawa kamu mencintai dia. Dia sangat merindukan momen seperti ini ketika kamu terpaksa berbuat-buat, seperti melakonkan watak seperti seorang pelakon yang tidak sesuai dengan apa yang kamu rasakan di hati kamu. Nah, kamu lihatkan gambar ini ya, baik seorang cewek ataupun cowok ya, yang terpaksa putting up a poker face, wajah yang seperti tidak not interested, tetapi sebenarnya sangat meminati. Tetapi ketika keluar di halayak ramai, terpaksa melakonkan watak ini, karakter yang seperti ini, agar tidak dilihat oleh pasangan kamu ataupun orang lain yang kamu sangat mencintai si dia. Terpaksa berbuat-buat seperti ini agar tidak ketahuan. Nah, ada beberapa energi yang seperti ini ketika kamu melakonkan watak ini, teman-teman ya. Yang lucunya, orang ini sangat merindukan ketika kamu terpaksa mengubah raut wajah kamu, melakonkan watak ini. Dia tahu kamu terpaksa menahan diri ya, menahan rindu, menahan cinta, kerana kamu tidak dapat menunjukkan sisi sebenar kamu kerana takut. Takut apa, teman-teman? Takut dengan rakan-rakan, keluarga ataupun pasangan kamu jikalau kamu sudah berpasangan. Apa saja ya, mungkin sama ada pasangan kamu ini ada ikatan khusus ataupun tidak dengan kamu. Maka dia merindukan wajah yang seperti ini. Dia seperti merasakan ini agak lucu, teman-teman. Masing-masing terpaksa ya memainkan peranan yang seperti ini. Ini yang paling dia rindukan dari kamu detik ini. Rekindle. Menurut alam semesta, teman-teman, orang ini ingin rekindle, berbaik-baik semula dengan kamu, berdamai dengan kamu, dan ingin menjaga hubungan baik dengan kamu. Tidak mahu ada salah faham. Dan orang ini kerana jikalau dia dapat melihat kamu ya, dapat melihat kamu ataupun dapat bertutur dengan kamu ya, dia merasakan puas. Tidak perlu ya sehingga ke jenjang pernikahan dan sebagainya, dia tetap merasa puas. Nah, sedikit bonus di pembacaan hari ini sebelum saya membukakan kad-kad pesanan cinta dari si dia buat kamu. Sedikit pembacaan bonus ya. Saya pula yang kepo, saya sering kepo, teman-teman, dari pihak kamu ya. Kerana di sini kamu tidak berada di depan saya dan saya pasti ya kamu tidak dapat bertanyakan soalan-soalan yang tertentu. Tetapi kerana saya ingin memberikan kamu feel ya, feel itu seperti sebuah perasaan ya, seperti pembacaan peribadi, maka saya kepo bagi pihak kamu. Nah, hari ini kita cuba kupas dan gali, kita cuba bongkar, teman-teman. Apakah sesuatu yang dia cuba tutupin secara general? Kita sudah melihat ya, apa yang men-trigger kepada kerinduan yang memuncak ini dan apa yang paling dia rindukan dari kamu. Kita lihatkan pula, jikalau ada sesuatu yang dia cuba tutupin daripada kamu. Nah, hari ini saya akan bantu untuk membongkar rahasia ini daripada si dia buat kamu. Bonus pembacaan buat lebaran ini. Okey, ada kad yang terloncat. Kita buka saja kad yang terloncat ini. The Rider. Wow, the dog. Teman-teman, orang yang kurang jelas ini ya, sepertinya ya, walaupun dia kurang jelas, rahsia yang tidak dapat kamu bongkar ya, yang kamu tidak ketahui, bukan saja dia ada sisi berkomitmen dengan kamu sebenarnya. Dia ada kesetiaan. Setia. Sebenarnya dua kad ini sudah menunjukkan ya, kesetiaan dan sisi berkomitmen dengan kamu. Hubungan jangka panjang. Yang tidak kamu sedari ya, kerana dia sering tidak jelas. Pengunjung jangka waktu yang pendek. The Rider ini adalah pengunjung yang datang dan pergi. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, itu yang kamu lihat ya, dia datang dan pergi. Seadanya, impulsif, hubungan yang tarik hulur, tetapi yang tidak terlihat, yang kamu tidak sedar, walaupun dia tidak menunjukkan ya, wajah yang mencintai kamu, dia sangat setia dengan kamu. Kita buka satu kad lagi untuk melihatkan ini ya.
Nah, kamu lihat teman-teman, tanpa kamu sedari ya, sebenarnya kamu adalah harapan si dia. Orang ini yang mungkin juga memblokir kamu, ghosting ataupun hilang. The truth is, rahasianya yang saya bongkar hari ini ya, adalah kerana dia sedar harapan dan kebahagiaan dia adalah kamu. Sebenarnya kalau diikutkan hatinya, dia ingin mengikuti kamu ke mana saja. Nah, ada sedikit energi kejutan di sini yang saya tangkap. Orang ini bakal ya memberikan kamu surprise. Saya tidak tahu apa. Dalam bentuk hadiah ataupun datang kepada kamu secara langsung. Yang pasti ini akan membahagiakan kamu dan sangat membahagiakan dia. Dia merahasiakan ini dari kamu. Ini rahasia ataupun perencanaan dia yang saya bongkar buat kamu hari ini. Ketika kamu ingin memberikan dia pelajaran dengan taktik strategik kebijaksanaan kamu, dia pula mempunyai perencanaan yang lain untuk datang memberikan surprise, seperti seorang anak-anak kecil yang terlihat ibunya dari jauh bakal berlari dengan cepat untuk mengejar, untuk memeluk ibunya. Itu energi yang saya tangkap. Orang ini sangat merindukan kamu, masih ingin mengikuti kamu kerana kamu adalah kemenangan untuk si dia. Kamu adalah support system si dia. Dia tahu dan sedar. Mungkin dia dapat uang dari orang lain. Contohnya katakanlah kamu sederhana. Dia mungkin menggunakan orang lain untuk keuangan. Tapi dia tahu dari sisi kesetiaan, cinta yang tulus, kebaikan adalah kamu. Kebahagiaan itu, harapan itu, solusi itu. Kamu adalah seseorang yang sangat berpotensi dalam banyak-banyak yang dia pilih. Kamu orang yang tepat. You are the solution. Kerana kamu juga merupakan kebebasan si dia. Kerana kamu tidak mengekang. Bottom of the deck. Teman-teman, orang ini, tadi saya baru sebut dia, sesuatu yang tidak dikekang. Seperti very independent ya. Kamu sangat independent, dia juga begitu. Orang yang sangat mandiri. Kamu tahu teman-teman, orang ini sangat memvalue kamu. Kamu adalah keselarasan dan keharmonisan buat si dia. You are something that the justice cut. Sesuatu yang mengimbangi perasaannya. Ketika dia hancur, ketika dia memerlukan perhatian, ketika dia sedang merajuk, kamu orang yang tepat untuk dicari. Kamu ini sangat berharga loh teman-teman di mata si dia. Maka walaupun dia keluar dengan lawan jenis yang lain, ini yang dia rahasiakan ini dari kamu. Kamu tahu kenapa? Kerana dia tidak mahu memberikan kamu impresi yang dia sangat kebergantungan ke atas diri kamu. Kenapa? Kerana dia seorang yang ego, seorang yang menjaga harga dirinya. Dia ingin menjadi hero kamu, heroin kamu, bukan sebaliknya. Dia ingin menjadi orang yang bertanggungjawab, orang yang boleh kamu andalkan, bukan di sebaliknya. Dia ingin mengontrol hubungan ini dan dia ingin menjadi the masculine, bukan di sebaliknya. Maka dia rahasiakan ini dari kamu. Kedepannya nanti saya melihatkan akan ada kabar berita ataupun sebuah kejutan yang sudah lama direncanakan tetapi dirahasiakan dari kamu. Nah, di lebaran ini kita aminkan saja jika kamu masih mengharapkan si dia. Jikalau kamu sudah tidak mengharapkan orang ini, doakan yang baik-baik saja. Kalau boleh teman-teman ya, janganlah bermusuhan ya. Menurut saya teman-teman, semua agama mendidik, mengajar, memberikan petunjuk yang baik. Tidak guna ya kalau kita mendapat agama yang paling tepat sekalipun, tetapi kita don't behave like one. Don't behave like one itu seperti kita ini mewakili agama kita teman-teman. Kita mewakili, we are the representative ya, of our religion. Kamu ini mewakili agama kamu. Maka jikalau kamu menjadi seorang representative ya, of your religion, cubalah ya mewakilinya dengan baik. Maka kita perlu bermaaf-maafan. Maka ketuhanan itu, spiritual itu dapat dilihat di diri kita oleh orang lain. Nah, tidak kira apapun agama, tidak ada agama yang mengajar ya untuk kita berdendam ya. Maka teman-teman menerima seadanya. Jikalau kamu merasakan ada energi penganiayaan ya terhadap diri kamu, percayalah, Tuhan itu watching. Kita melakonkan watak sementara Tuhan itu, kita ini seperti TV teman-teman ya. Kita adalah sebuah pentas. Maka kita melakonkan watak-watak yang tertentu di panggung ini ya. Nah, Tuhan akan watching, menjadi penontonnya. Walaupun ada orang yang mungkin boleh menganiayai kamu, membuatkan kamu disudutkan ya, seperti membuatkan kamu dan suami atau isteri berpisah,
sehingga porak-peranda keluarga kamu, saya boleh pastikan Tuhan itu sentiasa watching. Ada kalanya sesetengah perkara dibenarkan, diizinkan oleh Tuhan untuk membuka pintu yang lain buat diri kamu. Kerana Tuhan merasakan mungkin pasangan ini, keluarga ini tidak akan membuatkan kamu ataupun melanjutkan masa depan kamu dengan lebih cerah. Maka ini diizinkan. Ketika sebuah penganiayaan hadir di diri kamu, sukar sekali untuk saya menyebut perkataan itu apapun itu teman-teman, Tuhan tidak akan menganiaya kita. Manusia boleh menganiaya manusia yang lain, tetapi we can put other people in trouble. Tetapi Tuhan tidak akan atau mempunyai niat yang seperti itu. Maka kamu percayalah bakal ada pembaikan ke depannya nanti. Di sini teman-teman, saya sudah membongkar rahsia dia untuk kamu, sesuatu perencanaan yang dia ingin lakukan untuk kamu sebagai sebuah surprise. Masih berkomitmen, masih ada kesetiaan, cinta, walaupun orang ini seperti datang dan pergi, energi yang tarik hulur. I have to let you go to find myself. Nah, begitu jelas beberapa di antara dia yang pergi memblokir, meninggalkan koneksi ini, sehingga kamu tidak lagi dapat kontak orang ini I have to let you go to find myself. Dia merasakan teman-teman dengan melepaskan kamu, dia bakal dapat mencari jati dirinya, menjernihkan fikirannya, kerana kamu sudah memberikan pencerahan itu kepada dirinya. Kamu membuatkan dia tersedar untuk mencari dirinya dahulu sebelum dia datang ke kamu. If I could go back in time, I would handle us differently. Ada energi regret, penyesalan. Jikalau dia boleh kembali ke masa dahulu masa lalu, dia merasakan dia dapat mengendalikan isu kalian berdua dengan jauh lebih baik atau dengan cara yang lebih berkesan. Dia mungkin dapat mengendalikan hal ini, isu ini dengan cara yang berbeda. Kita lihat lagi teman-teman It hurts so much. Nah, ini adalah pesanan-pesanan rindu yang ingin dia kirimkan ke kamu melalui pembacaan hari ini. Di lebaran ini, hari kedua Idul Fitri ini, dia merasakan kesakitan yang sangat dalam, terpaksa melepaskan kamu dan sebagainya. I wish I could be a different person. Ini kad terakhir yang akan saya buka Kadang-kadang teman-teman ada keinginan di hatinya untuk menjadi orang yang berbeda. Saya menangkap seorang yang bertanggungjawab buat diri kamu. I don't understand. Ada kalanya dia juga tidak dapat mengungkapkan mengapakah dia bertindak begini. Sesuatu yang membuatkan dia begitu sukar untuk memproses, bingung akan apa pun yang sudah terjadi di antara hubungan kalian. Baik teman-teman, saya akan membuka beberapa initial. Baik teman-teman, zodiak yang paling kuat yang hadir hari ini, kita ada zodiak Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio daripada energy Queen of Cups tadi dan juga ada Aries, Leo, Sagittarius. Saya menangkap energi keegoan dan juga pride, harga diri daripada Aries, Leo, Sagittarius. Semua 12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Saya lebih menangkap yang kuat itu adalah Gemini. Teman-teman jangan begitu bergantung kepada zodiak ataupun initial yang bakal saya buka ini. Ini hanya merupakan bonus sahaja. Yang penting teman-teman yang penting sama ada pembacaan ini resonate buat kamu. Baik, di sini ada seseorang dari masa lalu. Sama ada ini hubungan baru ataupun ex energi mantan. Kita ada huruf F, Foxtrot, N, Norway, huruf Y, Y Yankee, U, Uniform. Apakah ada beberapa di antara kamu yang berdealing dengan seseorang yang dari New York? Saya tidak pasti Ada beberapa yang mungkin berdealing dengan seseorang yang berada di New York U, Uniform, D, Delta, B, Bravo, C, Charlie, ada huruf W, Watermelon, T, Tango, H, Hotel, dan yang terakhir sekali I, India. Teman-teman, ini saja inisial yang saya tergerak untuk buka dalam pembacaan kali ini. Menurut saya ini merupakan bonus saja. Yang penting pembacaan ini secara keseluruhannya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu Untuk readingan kali ini, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya.
Teguhkan kepercayaan dan keimananmu. Keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye. Take good care.